Ya, bertemu lagi bersama saya Agusman ya. Salam liur mas, para sahabat petani Walid dimanapun Anda berada ya. Seperti saya sampaikan pada video sebelumnya, saya akan mengulas tentang rahasia sukses usaha rumah Walid. Untuk syarat keduanya adalah pada video ini adalah bagaimana mendesain atau merancang bangunan rumah Walid ya. Seperti Anda lihat di belakang saya ada beberapa rumah Walid ya dengan arah hadap yang berbeda-beda dan model yang berbeda-beda ya. Namun semuanya cukup lumayan hasilnya ya. Uh, Kenapa demikian ya? Yang paling pertama adalah kita harus tentukan dahulu ya, posisi bangunan rumah Walid yang ideal. Yang ideal itu seperti apa? Ideal itu adalah perhatikan dinding bangunan Walid ya. Sisi bangunan Walid itu usahakan Anda mengambil posisi timur ke barat dan utara ke selatan, sehingga Anda lebih gampang untuk menentukan LMB, posisi LMB yang ideal dari arah mana, posisi burung pulang itu dari arah mana, dan tempatkanlah LMB sesuai dengan posisi yang Anda hendaki. Anda dapat menggunakan mengambil LMB menghadap ke timur atau ke barat, utara atau ke selatan ya. Dalam satu rumah Walid bisa menggunakan satu LMB maupun dua LMB. Dalam hal ini saya menggunakan dua LMB ya. Bisa ke timur dan utara, timur ke selatan atau barat utara dan barat selatan ya. Keduanya adalah bagaimana menentukan void ya. Anda harus perhatikan posisi LMB dan menghubung ke void agar sesuai ya. Jangan keliru dalam penempatan void karena void sangat penting sekali dalam menentukan keberhasilan rumah Walid ya. Gunakan ambillah posisi void yang setidaknya cahaya itu masuk ke dalam ya. Dan burung itu leluasa masuknya dan enak masuknya. Usahakan cahaya masuk ke dalam bangunan sampai ke lantai dasar tidak terlalu terang dan tidak terlalu gelap ya. Selanjutnya adalah bagaimana sih Anda memasang dinding ya dan atap ya. Dinding dan atap sangat berpengaruh pada suhu maupun kelembapan dalam rumah Walid ya. Yang paling pertama adalah dinding dulu dalam menata suhu dan kelembapannya ya. Dinding harus dipasang dengan teknis yang benar dan material yang benar. Keliru sedikit saja dalam pemasangan dinding, maka suhu dan kelembapan tidak akan mendapat suhu yang ideal ya. Selanjutnya tempatkanlah ventilasi ya 130 cm per satu ventilasi. Boleh dua sisi utara dan selatan saja, boleh juga 4 sisi. Jarak ventilasi 60 cm dari sirip ya. Demikian teman-teman ya. Dalam usaha rumah Walid, tata bangunan sangat penting. Syarat utama selain lokasi adalah tentukanlah desain dengan benar ya. Oke, sekian dulu tips dari saya ya. Semoga tips ini dapat membantu Anda agar usaha Anda dapat berhasil dan membuahkan keberhasilan yang luar biasa. Sekian, terima kasih ya. Sukses bagi kita semua.